Kształtowanym przez człowieka obrazie Ziemi przybywa linii prostych. Prosto biegną granice pól, płoty otaczające posesje i obiekty przemysłowe, ulice, drogi i tory kolejowe. Na tle gruntów poznaczonych liniami prostymi rzeki wyglądają jak fragmenty układu nerwowego, rozgałęzione, kręte, a jednak wytyczone w sposób logiczny i sprzężone z otoczeniem. Sens porównania rzek z układem nerwowym potwierdza ich wrażliwość na wszelkie zmiany. Rzeki reagują na zmiany w przyrodzie oraz na zamierzone i przypadkowe działania człowieka. Spotykające się nad rzekami trzy żywioły – wodę, ziemię i powietrze. Rośliny i zwierzęta rozpoznają i wykorzystują w sposób charakterystyczny dla danego gatunku. Zbieraniu informacji służą zmysły i obszar, który jest w ich zasięgu. Zwierzęta żyjące w ziemi i na ziemi posługują się przede wszystkim węchem. Dla ptaków kluczowe zmysły to słuch i wzrok. Ze względu na zdolność lotu, ptaki są w stanie rozpoznawać obrazy z większych przestrzeni i reagować w zależności od sytuacji. Ptasie oczy mają wiele niezwykłych umiejętności. Dostrzeganie polaryzacji promieni świetlnych poprawiające orientację przestrzeni, wrażliwość na promieniowanie ultrafioletowe, szerokie pole widzenia i możliwość widzenia w tym samym momencie trzech ostrych punktów. Zdecydowanie ptaki widzą lepiej i aby przynajmniej w części im dorównać, ludzie muszą posługiwać się przyrządami naśladującymi ptasie oczy i ptasie skrzydła. Dolina Bugu. Ptaki widzą lepiej. Odpowiednikiem receptorów wrażliwych na określone bodźce są organizmy, których byt jest związany z rzekami i ich otoczeniem. Rośliny i zwierzęta mają ogromny zestaw zachowań i reakcji na to, co dzieje się wokół nich. Każdy organizm monitoruje swoje środowisko, kierowany koniecznością zaspokajania najważniejszych potrzeb – bezpieczeństwa, pożywienia, zapewnienia trwania swojemu gatunkowi. W dolnym biegu Bóg przemierza mazowieckie równiny dostojnie i bez pośpiechu. Na tym odcinku zasilają go przede wszystkim niewielkie dopływy. Jednak przez cały rok w otulinie Bugu rosną i maleją starorzecza, rozlewiska i oczka wodne. Wciąż jeszcze o urodzie tego odcinka rzeki stanowi bioróżnorodność. Przez cały rok nadburzańskie pejzaże zachwycają płynnymi zmianami kolorów, komentowanymi ptasimi głosami. W zimowej palecie nadburzańskich barw, w zależności od pory dnia i pogody, biel jest przełamywana odcieniami szarości i brązu. Widoczne z ptasiej perspektywy lustra otwartej wody to bazująca na łańcuchu pokarmowym stołówka dla wielu gatunków zwierząt. Dla łabędzi krzykliwych, łatwych do odróżnienia po czarno-żółtym dziobie, zimowa pogoda nie stanowi szczególnej uciążliwości. Na starorzeczach i płytkich rozlewiskach nawet w zimie łatwo o pokarm roślinny i drobne bezkręgowce. Razem ze stadami kaczek krzyżówek łabędzie krzykliwe są w stanie spokojnie przetrwać w Dolinie Bugu śnieżne i mroźne dni. Cienka pokrywa lodu nie przeszkadza wydrom w polowaniu na ryby, żaby i raki. Ujemne temperatury nie przeszkadzają także bobrom. Te największe gryzonie Eurazji o masie ciała dochodzącej do 30 kg nie zapadają w sen zimowy. Bobry są zwykle najbardziej aktywne wieczorami, ale spotkanie z żerującymi bobrami w ciągu dnia nie jest w Dolinie Bugu niczym nadzwyczajnym. Następujące po sobie okresy mrozów i ociepleń
upiększają Dolinę Bugu nietrwałymi lodowymi klejnocikami i splotami beżowo-szarych roślin. Po opadnięciu wód układ pasm roślin informuje o kierunku przepływów, a także o poziomie wiosennych roztopów. Nad łąkami okrytymi suchą roślinnością i mgłą rozlega się krzyk tysiąca gęsi. Wracające na miejsca lęgowe gęgawy, gęsi białoczelne, zbożowe i tundrowe, sprawiają, że wyczekiwany powrót wiosny staje się bardziej realny. Na tle wyzwolonej spod śnieżnej pokrywy oziminy zaczynają się zaloty i walki o partnerki. Wypełnione wodą zagłębienia na łące przyciągają ptaki drapieżne. Osiadły w Dolinie Bugu bielik najchętniej zdobywa pożywienie na granicach siedlisk. Zanim zapoluje na rybę lub kaczkę, rozgląda się czujnie w poszukiwaniu padliny. Towarzyszące mu krokowate liczą na okazję do wspólnego posiłku. Na nadburzańskich łąkach rozlegają się kolejne ptasie głosy. Delikatny śpiew skowronka przeplata się z donośnym żurawim klangorem. Przystępujące do godów żurawie wykonują skomplikowane tańce wzbogacone charakterystyczną wokalizą. Jedna z pierwszych czajek zachowuje wobec ogarniętej namiętnością pary stoicki spokój. Ocieplenie klimatu sprawia, że część żurawi rezygnuje z zimowania w Europie Zachodniej. Ptaki, które zostały w Polsce i pomyślnie przetrwały zimę, mają lepsze szanse na zajęcie dobrego stanowiska lęgowego. Rosnąca liczba żurawi w Polsce sprawia, że ich obserwacja staje się coraz łatwiejsza. Ptaki są niezbyt płochliwe i z rozsądnej odległości można bez przeszkód obserwować ich życie uczuciowe, a czasem także scenki rodzinne. Żurawie gniazdują na ziemi, dlatego do zbudowania gniazda poszukują miejsc otoczonych mokradłami i wodą. W gnieździe wyglądającym jak sterta przypadkowo zebranych roślin samica składa zwykle dwa jaja. Ochronny zielono-brunatny kolor skorupki to kolejne zabezpieczenie przed zagrażającym lęgom drapieżnikom. Rodzice na zmianę niemal przez miesiąc wysiadują jaja, a potem równie troskliwie opiekują się malutkimi, rudymi pisklakami. Harce tokujących gongołów nie zakłócają spokojnego posiłku czapli białej. Przedwiośnie delikatnie zamienia się w wiosnę. Zanim na łąkach kuliki wielkie otoczy soczysta zieleń, mocnym akcentem kolorystycznym wyróżniają się kwiaty wawrzynka wilczełyko. W dźwiękowym tle kwitnącego wawrzynka coraz donośniej brzmią głosy grzywaczy, sikor, pierwiosnków, trznadli i zięb. Coraz wyższe temperatury sprzyjają żabim godom i pobudzają aktywność mrówek. Puchate bazie skusiły samicę Gila i przyciągnęły różne gatunki owadów. Wraz z rozkwitaniem kolejnych kwiatów, łąka nabiera kolorów,
a owadzia stołówka oferuje coraz bardziej urozmaicony jadłospis. Po wykonaniu niezbędnych prac remontowo-porządkowych, bociania para może postarać się o własne dzieci. Kukułka szukająca zastępczych rodziców dla swojego potomstwa nie ma szans na podrzucenie jaj do bocianiego gniazda. Do założenia rodziny szykują się także krwawodzioby i rycyki. Ich sukces lęgowy w dużym stopniu zależy od wysokości roślin, dających schronienie przed drapieżnikami, oraz od właściwych terminów i prawidłowych sposobów koszenia łąk. W coraz bujniejszej roślinności nadburzańskich łąk sarny skubią trawę, obok rozlewisk, na których żerują cyranki, krzyżówki i cyraneczki i stado batalionów. Między kaczeńcami szaleją tokujące płaskonosy. W poszukiwaniu pożywienia kępki traw przeszukują ptaki małe i duże, mieniące się w słońcu szpaki i czajki, para gęgaw i czujny żuraw. Wiosenną paletę barw i kształtów wzbogacają kolejne kwiaty i grzyby. Wypatrzona przez szpaki dziupla wykuta przez dzięcioła jest doskonałym miejscem do wyprowadzenia lęgu. Wody w zagłębieniach łąk upodobała sobie czapla siwa. Jej pokarmem są małże, ślimaki i rybi chwast. Gatunki ryb niemile widziane przez rybaków i wędkarzy. Żaba także może stać się częścią jej posiłku. Na granicy wody i lądu głośno odzywa się krwawodziób i pliszka żółta.
zaniepokojone sarny nasłuchują odgłosów zbliżającej się burzy. Mglisty poranek po burzy. Właśnie obudzone krzyki przegrzebują muł w poszukiwaniu owadów, mięczaków i pierścienic. Wschodzące słońce osusza mgły. Sarny wracają na łąkę rozbrzmiewającą ptasimi głosami. Ptasie głosy wypełniają także przestrzeń nad starorzeczami i meandrami Bugu. Swoją obecność i prawa do tego terytorium donośnie ogłaszają potrzos, pliszki siwe, pliszki żółte, rokitniczka i trznadel. Żurawiemu maluchowi nie udało się skutecznie ukryć w trawie. Tym razem drapieżnik był skuteczniejszy. Pozbawione potomstwa żurawie powtarzają lęk. Siódemka łabędziątek po raz pierwszy wyrusza na otwarte wody. Ich pływackiemu debiutowi kibicują czaple siwe. Na progu lata nadburzeńskie łąki cieszą oczy bogactwem barw i form. Kwiatową mozaikę tworzą skupiska żółtych kosaciców i jaskrów, fioletowo-różowych firletek i budziszków, białych wiązówek błotnych i złocieni. Na kwietnych łąkach wyróżniają się łąkowi arystokraci, kosaćce syberyjskie, lilia złotogłów, storczyk kukułka krwista. Kwiatowy kobierzec karmi owady i ptaki, a w razie potrzeby stanowi kryjówkę nowych ptasich pokoleń. W Dolinie Dolnego Bugu w kompleksach pod zarządem lasów państwowych stwierdzono wyraźny wzrost populacji ptaków leśnych. Na nadburzańskich, ubogich glebach wciąż króluje sosna, jednak tam, gdzie tylko warunki pozwalają, leśnicy sadzą drzewa liściaste – dęby, klony, jesiony, brzozy i lipy. Z ptasiego punktu widzenia las mieszany w wieku 40 do 80 lat to doskonałe miejsce do gniazdowania. Na terenie lasów państwowych szanse na sukces lęgowy gatunków chronionych wzrastają dzięki wyznaczaniu skutecznie działających stref ochronnych. Różnorodność lasów w Dolinie Dolnego Bugu przyciąga jeleniowate, łasicowate, dziki i jeże.
Łosie preferujące środowisko bagienne i podmokłe często szukają pokarmu w borach z bogatym runem i powierzchniami upraw leśnych oraz w młodnikach. Jelenie wybierają kompleksy leśne otoczone polami uprawnymi i łąkami. Obecnie w Dolinie Dolnego Bugu liczba jeleni jest prawdopodobnie najwyższa w dziejach. Sarny są stałym i bardzo wdzięcznym elementem nadburzańskiego krajobrazu. W występującej na pograniczu Mazowsza i Podlasia mozaice pól, lasów i terenów podmokłych zwierzęta te znajdują miejsca dyskretnego żerowania i schronienie przed różnego rodzaju zagrożeniami. W poszukiwaniu zdobyczy drapieżniki przemierzają lasy i tereny rolnicze. Lisy od dawna oswoiły się z sąsiedztwem siedzib ludzkich. Wilki wędrujące pomiędzy dużymi kompleksami leśnymi starają się nie rzucać w oczy. Często obecność drapieżników jest dostrzegana dopiero po ostrzegawczym krzyku sójki. Większość ptaków w Dolinie Dolnego Bugu potrzebuje dostępu do różnych siedlisk. Gatunki określane jako ekotonowe kwiczą pokrzewka, muchołówka szara, gąsiorek, dudek, sójka, zięba, śpiewak, trznadel, wilga, uszatka, puszczyk. Żerują na terenie otwartym. Natomiast brzeg lasu stanowi dla nich kryjówkę i czatownię. Ptaki typowo leśne, gil, niektóre gatunki dzięciołów i sikor, rudzik, strzyżyk, kowalik, trzmielojad, puchacz i bocian czarny lepiej czują się w głębi lasu. W porze lęgowej poszczególne gatunki ekotonowe i leśne zakładają gniazda w ściśle określonych strefach roślinności. Na krzewach i w koronach drzew gniazdują dzięcioły, wilgi, sowy, bociany czarne, zięby, sikory, grzywacze. Ptaki ekotonowe znajdują dogodne siedliska stosunkowo łatwo. Ptaki typowo leśne szukają większych kompleksów leśnych, zapewniających im bezpieczeństwo, pokarm i miejsce lęgowe. Ukrywanie się w trawach do perfekcji opanowały derkacze. Rodzicielskiej czujności nigdy za wiele. Szybko rosnące młode zaczynają poznawać świat. Zanim nauczą się samodzielnie zdobywać pożywienie i unikać niebezpieczeństw, rodzice przeżyją wiele nerwowych chwil. Nie każdy sąsiad kolonii brzegówek jest tak nieszkodliwy jak ta bobrza rodzina.
wraz z dorastaniem pisklęta tracą ochronne ubarwienie. Ptaki żywiące się owadami odnajdują je w rzecznym mule, na roślinach i w powietrzu. Młode rybitwy, śmieszki, sieweczki i brodźce coraz łatwiej wypatrzeć w kępach roślin wodnych i na nadrzecznych łąkach. Ta pokląskwa niesie do gniazda konika polnego i dwie gąsienice. Wbrew bajkom i wierszykom, żaby nie są podstawą bocianiej diety. Para bocianów białych, wypatrująca na łące owadów i myszy, nie pogardzi też rybą, jaszczurką i zaskrońcem. Młode bociany żarłocznie pochłaniają wszystko, co przyniosą rodzice. W głębi lasu, obok gniazda bocianów czarnych, odzywają się młode puszczyki i uszatki. O ich dorastaniu świadczy zamiana zapewniającego ciepło upierzenia puchowego na prawdziwe pióra. Dorosłe lotki i sterówki umożliwią młodym odbywanie samodzielnych lotów. Ptaki w młodzieńczym upierzeniu stają się bardziej podobne do rodziców. Rodzinne podobieństwo widać także u żurawi. Mimo letnich upałów, ptaki wychwytują subtelne zmiany długości dnia i kąta padania promieni słonecznych. Zanim drzewa zaczną zmieniać barwy, ptaki dają hasło do jesiennych odlotów. Na nadburzańskich łachach, obok dużych stad czajek i szpaków, żerują odlatujące kuliki wielkie, rybitwy i mewy. Ptasie chmury tańczą w powietrzu, w nieśpiesznej wędrówce wzdłuż rzeki. Migrująca pustułka dostrzegła żerujące na ściernisku gryzonie. Niezainteresowane migracją zimorodki wypatrują zdobyczy z ulubionych stanowisk. Podróży nie planują także łabędzie. Coraz krótsze dni skłaniają żurawie do przyspieszenia wędrówki. Thank you.
Rankiem mgła coraz dłużej okrywa nadrzeczne lasy łęgowe, zapewniając wędrującym ptakom bezpieczne szukanie pokarmu. Pod osłoną mgły na brzegu rzeki przysiadły brodźce, czaple i stada batalionów. Brązowieją pola i łąki. Dolina rzeki pustoszeje w szybkim tempie. Przekwitają ostatnie kwiaty, cichną ptasie głosy. Zieleń zastępują różne odcienie brązu. Przed daleką podróżą zbierają się kormorany, jaskółki i grzywacze. W pożegnalnym tańcu przemykają po niebie stada szpaków. Łosia rodzina wędruje przez jesienny las w spacerowym tempie. Młode bez problemu dosięgają do ulubionego pokarmu. Jesienną obfitością pokarmu cieszą się ptaki, które zimują nad Bugiem i przybysze z chłodniejszej północy. Obok mazurków i szczygłów pojawiła się śnieguła. Dni stają się coraz chłodniejsze, aż pewnego ranka biel mgieł zastępuje śnieżny puch. Thank you.
Dla stałych mieszkańców Doliny Bogu i jej zimowych gości zaczyna się walka o przetrwanie. Śnieżna okrywa staje się coraz grubsza, a po kilku mroźnych dniach na rzece pojawia się śryż, owalne gąbczaste płaty kry. Łabędzie przenoszą się na mniejsze, jeszcze niezamarznięte rzeczki. Zimą przyroda w Dolinie Bugu zwalnia tempo, ale nie zamiera. Gongoły zaczynają tokować, zanim pojawią się wyraźne zwiastuny wiosny. W mgłach przedwiośnia pojawia się pierwszy żuraw. Nad rozlewiskami na łąkach i polach coraz śmielej odzywają się czajki. Nastał czas ptasich powrotów. Przybywają ptaki duże i małe, te, które do życia potrzebują rzeki i te kryjące się w lesie. Po raz kolejny Dolinę Dolnego Bugu wypełnia trzepot ptasich skrzydeł i ptasich głosów oznaczających terytoria. Wytężając wzrok, ptaki będą szukać miejsc na założenie gniazd i wychowanie piskląt. Od nas zależy, czy te miejsca nadal będą dla nich przyjazne.